Üürenicilerä, angıları istedilär üürenmää Moldova devletin tehnik universitetindä, verildi finans yardımı Gagauziyanın tarafından. Bu programa işlemää başladı 2018-inci yılda. Büün ilk uzmannar şansora geeri Gagauziyaya döndülär. Вы первые. И вы знаете, как тот первый ребёнок. Вот вы сейчас для нас настолько дороги. Siz ilksiniz, hem siz o kadar bizä deyni önemliysiniz, ani biz isteeriz, ki bizimnän barabar koyulmuş kuvet hem neetlär üüsek uurda gerçeklensinnär. 4 yılın süresindä pek çok kuvet koyuldu, hem biz herzaman düşünärdik, ne yapmaa taa, ki sizin taa meraklı üürenmeniz olsun. Мы шли по этому пути, и мы думали, а что ещё, а что ещё, что нужно сделать ещё, чтобы наши ребята были намного интереснее. Gagauziyanın başkanı nışannadı, ani üürenmäk uuruna koyulan investiţiyalar büün en önemli hem gelecektä pek gelirli. Gagauziyaya deyni önemli, ani bu uzmannar bulsunnar kendilerini vatanında. И мы очень хотим, чтобы вы реализовали, конечно же, себя. Biz pek isteeriz, ani siz bulasınız kendinizä er diil sade Gagauziyada, ama devletimizdä dä. Ama bizä deyni çok önemli, ani bu programadan geçennär bizdä kalsınnar. Gagauziya pek çok yapêr. Biz tek bir region, angısı verer finans başka universitetlerä, bizä uzman hazırlasınnar deyni. Üürenmäk için investiţiyalar 10-15 yıldan sora belli olêrlar. Ne kadar taa üürenik olaceklar bizim gençlerimiz, o kadar taa çok investiţiya gelecek regionumuza hem devletimizä. Инвестиция в образование — это результат через 10, это результат через 15 лет. Zanaat uurunda üüsek başarılara kalkmaa deyni lääzım herzaman üürenmää hem ilerlemää. Bu iş için genç uzmannarda var herbir iş, nışannadı Gagauziyanın infrastruktura başbakanının başı İvan Kalioglu. Техническое образование, огромное ваше желание работать. Tehnik uurunda zanaat hem istemäk işlemää sizä yardım edeceklär. Biz bekleeriz sizi hem isteeriz barabar yapalım Gagauziyamızı taa islää. Сделаем нашу Гагаузию комфортнее. Genç uzmannarın oldu kolaylıkları buluşmaa başarılı kompaniyaların öndercilerinnän hem onnarlan iş için lafetmää. Büük eri eni iş erindä kaplêêr eni bilgilerin kabletmesi hem uzmannara üüseklää kalkmaa kolaylık vermesi, nışannadı IT kompaniyanın temsilcisi. Главное, чтобы вы стремились учить что-то новое. Önemli, ki siz herzaman eni işleri bilmeyä çekinäsiniz. Eer siz düşünärseydiniz, ani başardınız universiteti da ötää dooru bişey üürenmeyeceniz, ozaman siz yanılêrsınız. Bizim kompaniyamız herzaman uzmannarı üüreder hem verer kolaylık onnara zanaat uurunda üüseklää kalkmaa. Нашим сотрудникам, чтобы они достигли вершин карьерного роста. Bu programa Gagauziyada 2018-inci yıldan beeri işlemää başladı. 4 yılın süresindä ona görä Moldova devletin tehnik universitetinä üürenmää gittilär 70 genç oolan hem kız. Alöna Terzi, Sergey Georgiev, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.